So n yuli m-booni Abdullahi Zakaria ka salo pam lee mi ma suhunu n-damba ti Dagbanli siininim ŋɔ ni. N kuli yɛn zanila kpɛŋ ŋɔ ka zaŋ puhiri suŋ din gahim n-zaŋ ti Ankara ni Kumahi polo nim ŋɔ ka labina Dagbaŋ ti puhi sokam zaa ha n-labi Naya polo nti tabili bimbila zabu zuɣu waale waale mini di tiŋkpansi zaa m-puhiri ya. Ka yɛn zani kpɛŋ ŋɔ ka teei ya ti daa nyɛla ban yihi ti sinii na ka boli li Zoma Nambɔɣu ka di zali yuli pam Dagbaŋ nti tabili luɣili kam zaa ha. Ka n teera, ya ma ŋun ʒiya ŋɔ, man nyɛ ŋun daa be di ni ka filim maa duɣi bara maa, di zuɣu a yi yuli ka di nyɛla n daa kpaŋ m maŋa, to saha paaya ni a wuhi ma yurilim. Ya yuuni ŋɔ Northern Movie eh, Awards, n gba zaaha nyɛla ŋun be di puuni ka di tu ni a wuhi ma yurilim. Yurilim maa nyɛla wula a yina ti vooti ma. A mi ku yɛn vooti ma di nyɛla simple, di yɛla bi to. A ku yɛn daala star 800 star 714 hash. Di ti lee paai nomination code la ka a kpaŋ a maŋ ka a ŋmɛ Jane Jane 29 n-zaŋ niŋ nimaani. Di mi nyɛ din yɛn bɔba yaa nyin ku yulimi gbunni a ni nyɛ mobile money number namba m-bala maa ka a ku kpaŋ a maŋ 1 cedi, 2 cedi, 100 million ka a sɛni niŋ na dinni yaa ka di daama ka n chaŋ ti niŋ wula n-kpuɣi lala kpaŋmaŋ pini ŋɔ maa. M paɣiya pam. Salamu alaikum.